Ibá Ar Vision News. Aijja 19 tarík Disembor 2013, bicíbbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Democracy and Human Rights Party, DHRP r president U Kyaw Min ye United Nations or Secretary General Ban Ki-moon ore Rohingya ókkolor koumi sinno de Bormar furafuri decóittar hókor babote dorhás ekkán leikké. Dorhás yíanot Arkanor mazé Rohingya ókkol bout bosór fán toziya fadde iín, koum forók gorá zadde iín, Rohingya ókkolor uore onniyai ódde iínor babote zikir gorá giyé. Ar Bormar hókumotore koum forók edde insaniyotor hélaf fozzat bon goríbolla zoór diyé de yíanor tisara komitir faisalare fura Rohingya koume cúkuriya ada goijjé de yíano zanai diyé. Rohingya ókkol marum asé de borabor hók faibar kucíc e macór akéri mazé UN General Assembly ye monzuri faisala dibar acá yó gorá zadde yíano leikké. Ar honó woktóre deri nogorí UN or faisalare Bormar hókumote kobul goré fán behétor fol nelaibar dorhás ó goijjé. 2014 Maricor manúic gona sensasot nizore nize oinno koum hoi fomot bora foribó, ziyán bidecittar hánar mazé raikké. Oinno buli hoi zaga raikké de yían hás gorí bidecittalla zibár honó kod nombor ó Rohingyalla no raké. Bormar mazé Rohingya koumor abadi 5 nomborot foijjé, ze koum uá Bormar decittar hókdar koum, íballa sira honó koumi kod diya no za. Yíanolla DHRP r partir president U Kyaw Min ye tinnán icca zahér goijjé. Foóila icca óiye de 2014 sensasor fomor mazé Rohingya koumolla oinno Bormar koum ókkolor dilla sira kod diya zouk. Dusára icca, fottí insaniyotor hélaf karwai bon goríbolla zoldi notis diya zouk, hás gorí hósara mazé táka foredde gór-duar sára kemor Rohingya ókkol zínore hósusi sira gorí raikké ar ere NGO ókkolor modot foóñsibar pabondi lagai raikké de iínore uddár gorá zouk. Tisára icca, wokto mozin hefazoti sahara dibar edde koum íbare búkotti uddár gorá zouk, zínore sairó dahotti ducmon ókkole gíri raikké. Ar dusára surotot ainda bicí manúic neli zaibar andaica yó asé. Aiyédde sensas ibá dec-bidecot tokka mozin óibolla United Nations Population Fund, UNFPA r torfótti hás modot gorér, zibálloi dui mottaloti mulakat gorá giyé, lekin dil cánti óde endilla sensasot koumi kodor babote juab fa no za. Bormar hókumotor polisir mazé dokól di no fare buli hoi juab diyé. UN e modot dedde sensasor karwai mazé hókor uore mati faribó de yían Rohingya fura koume biccác goré. Zodi endilla eri di rakíle Rohingya ókkol bidecittar kotorot zura lagi zaibói. Ehón Rohingya ókkolor zindigi andárgua siya horkototti guzara gorá zar ziyánolla bicí modotor zoruri óiye. Ziyánor dec-bidecor niyom faisala UN or torfótti Borma bái dibar acá yó gorá zar. Democracy and Human Rights Party r president U Kyaw Min r torfótti dorhás yíanor kopire The High Commissioner, UN Human Rights Commissioner ore ekkán, UN High Commissioner for Refugee, UNHCR ore ekkán, Head Office United Nations Population Fund, UNFPA ore ekkán, EU Ambassador, EU Office ziyán Rengunor mazé asé, ére yó kopi ekkán de fara giyé. Al An televisionor reporter Miss Jinan Musa ye Arkan ekkafot zai ki ki deikké de iín televisionotti geilla hailla fura duniyaire daháiye. Miss Jinan ekkafot giyé de woktot ekkafor mazé ham goróiya ókkol ham gorér, thór ókkole ítara dormo mozin sanda tular sadan gorér, manúic ókkol aza gorér, zeén niki honó muckil, honó urustul nái de ekkán cántir raijjot dilla. Lekin cánti ínor fisé ki asé de yían ar hoddúr zai baade fulicor fara ekkán asé, yíanor ókole zai baade nizor suke deikké. Fulicor fara farai faribó né nofaribó dilot dhor dhor accíl, hímmot gorí kucíc goijjé, ziyánot kamiyab óiye. Ókole foóñsi baade toi Aikkafor Rohingya musolman ókkolore loot faiyé. Ei zagar mazé Rohingya iín bon ói táikke dé ek bosórottú ara bicí óiye. Rohingya ókkole nizor zobinot toklif far, dilot dhoró asé, lekin himmot no hara. Rohingya ókkolore hefazot goríbar, modot goríballa Imam sáfe UN ore Al An telibíconor duara dorhas goijjé. Ar duandar ezzone yó ítara hamlar cíkar bonibar andacá asé buli hoi Mis Jinanore buzáiye. Sairó dhak 1 kilomítar zagar mazé fara diya asé, ére bútore aza goríballa mute ekkán jip gari nozor aiccé dé yían nize baze deikkí. Mis Jinane ammúk hoiyé kiyólla buli hoilé gari yían mute farar címar bútore aza goríbar ijazot asé dé. Arkanor mazé insáni modot dedde dec bidecor ICRC re Poktor mazé 100or uore Mog ókkole Poktot nogóliballa Poktor zimmadaror hañsarir monti hortal goijjé. Gelle macot Poktor Siyain farar óiye dé fozator mazé ICRC ye musolman ókkolore modot goijjé dé étolla hortal gora foijjé buli Poktottí U Mong Chaw Win ye RFA midiyare hoiyé. Ar Poktor mazé ICRC r nam húnile gura bura morot miyala bekkúne ICRC r neli zagói hoi guzore buli yó hoiyé. Hákikotor mazé duk fadde musolman, étolla musolmanore modot gora foredde yían ítara nobuzér. Fozzat goredde ítara duk fadde musolman, modotor lalos goredde yó ítara buli decóitta ókkole gungunar. Ar Poktor Mog ókkole ICRC r uottí bolazuri nahókkot biccác tuli féille. Asolot dec bidecor ICRC r dhái Poktor daktorhánar mazé batti fanir torkir modot dibálla giyé dé. ICRC r dhái hákikotor mazé kiyólla giyé dé yían talac nogorí Poktor Mog ókkole rastat neli hortal gora cúru gorí diyé. Iín óiye dé Arvisionor hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.